Piniaru ni bhai trokarni ni jangkar Bangalore Rongkhang MSC constituency Wathat Langso police station kaparlo Dongkamukam forest range arlo Dolonia havaralong Sani Rongpia chor kalitang onimatok bibia phan ingnama ingnar apran armude Piniaru achiklo ni bhai trokarni Dolonia havaralong ingnama ingnar katangna kaphirno penajok Pinipor phai kre isira chiti mapor malom kalitang onimatok bipi ningkang thomkebra pho phan apran enkang detlo Haladagara tumpenang ke thandun ke kalitang onimatok bipia phan ingnama ingnar apran karmur ahud onimatok bipia sopo chiklojon troga phan chibuking ahud si apran endedlo halapu kalitang onimatok bipia sopo chiklojon troga phan setami areng ame ahu paso ponlo bon setami oso bangke jogdun prodlo pusi rara tumpen nang thandun Pinin jangkar Bangalore lo dak Rongkhang MSC constituency lo mate Wathat Langso police station kapar lo dak Dongkamukam forest range lo dak lason se pini dak Dulunia hawar lo pason se pingna katang na ka phirno pen jok dak lo pason si munit apran enkang de lo pason si bertalong ben humri pen dak bang lo lasin ladak ahok no pini ladak ai krisi raci tima por anar lo adang itu ingnar bang alang itu kon riapen menang grangsi kem direct sinang ke ete laki phu gudo bang ke usu pensi atar bak pensi ki polo la bahai ni bang ta ingnar aporum sila pusila tum khilaf pun wala ingnar bang lasi lasto put ha bage ko akupai kimi jitu uso bang ta au sport ke dolo ke ngolong dia sport ke dolo sta uso bang ke non ma ke du atlan apia bang si dam jilo ala bang ne fan tekang lo bang ingnar ke hung puma amane hopan halak nikor tehan damai lang puma uso sarbak lo ama udam dilo anung peng ke bang ekdung lihat to ingna api nirat hordun lo ama pikulo lah ho puma lang dun ama hadak si bahin ta ponglong rio so penagat me ama ne bang ke au so phanta lapu humdam lo apa phanta humdam lo ama puma arleng ta beda ama pupu ke hangan ma pupu da kian si arleng tumta memang ajar lo Lapusona kisung ke phuahut kalitang onimatok bipia hemalong MP Horen Singh besetami palidunsi rar atumalong pen chingki chethan tekang kalitang onimatok bipia hem tong sikot pen halapu Wathat Langso police atum la pen halapu Dongkamukam forest range atum pen setami adimaklong along an palidamsi aron ateng pen kaddo kabe claim tampon pubusi pherangkya thengno along nang pachini duntu non itum hedi itum itu forest criteria le pen forest procedure teng an bangani itum da claim pang ko jitu laan po bangani itum itu guideline lo to kateng on case payment itum 5,000 non tekang po ani de tapi ada bangke procedure bangke compensation kado bangke itum dokumen kimi by data itu he laban itu kali pon po tapi la government lo pele lo pele po hala so an ma ateng besi bang compensation bang sokal pen bang people de an kali laban chi unde de la Dolonia hawaralong lason si anikan wang setami ingnam a ingnar pen munit ahem ki pri lapen munit apran ki en laso puthak ning kang samsialam pinnang an chepaklang ponlo KSA tumpen setami kalitang onimatok BP apran ke dam nang joya puthak Karbianglong Autonomous Council penta rapona sonte mesenji pusi kachuning rialam thepen pherangkya thengnolong chepaklang pon la sintum karblo charle asong pen athi pialam kachuning rikang tung ma lapolo hitum Karbianglong Autonomous Council ma tim Karbianglong atum pustame alang itum phan kirabji aphan sin tum ahin peke chuning rilo athe alang itum non la abang phi apran kadam bang phi pustame madela rong pihe masor pustame alang itum kabe tektik lang tum kabe tektik pen la non la so agotona long sama oso tame bihek chiklon truck also sitame aking sakpon oilo asialang sitame ki so ke laing phan same atum aja kong ave si Karbianglong Autonomous Council la phana ke theding to nitum karblo charli asong pen kachini dun bangke government pen akera bangke prabjin dipi phan sin tum karblo charli asong pen ching ro Dongkamukam pen wiki be Karbianglong live